Polísia sei kaptura inan-aman bainhira sira-nia oan sunu no tiru fogetes iha bairru laran. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes hateten, durante tempu bandu, inan-aman tenke kontrola oan sira, hodi labele sunu no tiru fogetes. Se kontra, maka inan-aman sei responsabiliza no sei prosesu tuir lei ne'ebé iha. Komandu Munisípiu Dili orienta ona ba eskuadra sira tomak atu halo operasaun ba iha fogetes sira ne'ebé maka namkari iha Dili laran. Tantu iha loja sira, ou tantu sasán sira ne'ebé mak tama ilegál husi fronteira sira ba iha Dili laran. Tanba ne'e maka orienta ona ba eskuadra sira para atu hasa'e patrullamentu ka halo operasaun liuliu ba fogetes sira. I horisehik ita prende daudaun ona paixão ne'ebé maka ita-nia joven ka labarik sira ne'ebé maka sunu paixão. Ita prende paixão lubuk ida. Ita sei kontinua halo operasaun nafatin para atu asegura Dili laran ne'e labele sai fali, labele iha perturbasaun orden públika ba iha Dili laran. I mós ita prevene para ita-nia sidadaun ka ita-nia joven sira ou ita-nia labarik sira labele afeta husi paixão ne'e halo sira hetan kanek. Labarik sira ne'ebé maka sei tiru paixão. Ita halo, ita prende ona paixão sira-ne'e. I ita notifika ba sira-nia inan-aman tanba labarik minoridade. Ita notifika ba sira-nia inan-aman para atu bele fó hanoin ba sira-nia inan-aman para atu bandu oan sira labele tiru paixão leme-leme iha Dili laran. Tanba ida-ne'e mós sai impaktu ba sira-nia vida moris. Enkuantu Komandante Unidade Espesiál Polísia, Superintendente Polísia Damião Correia hateten, UE prontu apoiu Komandu Dili hodi buka tuir labarik no joven sira ne'ebé tiru fogetes iha bairru laran, inklui hemu alkohol iha fatin públiku. Prontu, obrigadu. Liu ba preparasaun ba loron boot Natál ho tinan foun. Liuliu iha kapitál Dili, Komandante Munisípiu Dili, ami rua iha ona koordenasaun, iha mós apoiu malu hodi garante seguransa, estabilidade Dili ba iha loron boot Natál ho tinan foun. I koordena ona atu konjunta halo operasaun iha kapitál Dili. Prontu, koordenasaun liuliu kona-ba área operasaun ninian, primeiru kona-ba konjunta ba operasaun ba fogete sira ne'ebé maka bandu bainhira iha kalan seidauk to'o iha Natál ho tinan foun, mas agora mak komesa ona tiru iha fatin-fatin, entaun ida-ne'e planu ne'ebé mak prioridade halo operasaun ida-ne'e. Komandu Munisípiu mai koordena ona ba unidade espesiál para atu apoiu konjunta halo operasaun ba iha kalan. I segundu, Komandante Munisípiu Dili, iha mós koordenasaun kona-ba operasaun liuliu ba iha mak halo prezépiu ne'ebé mak iha kapitál Dili, i labele okupa fali espasu ne'ebé mak públiku. Maibé ita tenke bele halo, harii prezépiu, tenke distánsia ne'e dook husi dalan públiku para labele impedimentu ba movimentu ema nian, tantu ba transporte. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.